Pathian in thil a tuah palh pei maw? Rom bung 9. Pathian rinumnak bung 9 cang 1nak ihsin cang 13nak thu kha kan zoh ding. Rom bung 8 sungih Paul ih lungawinak kha bung 9nak ahcun riahsiatnak le phurrit nei ah a rung cang. Jesuh Khrih a zoh caan ah a lung a awi ih, mihlo zawn a ruah caan ah riahsia in a ṭap. Suahlannak bung 4 cang 22nak ihsin 23nak sungih Moses bang khan Paul in Israel pawl rundam an sinak ding hrangah cun camsiatmi si le vanram ihsi hlonthlak hman hril sawn khawpin mihlo duhdawtnak a nei. Filipi bung 1 cang 22nak in 24nak tiang. Paul ih hmuitin bikmi cu Israel pawl hril an sinak thu ih thluasuah an comi thuhla a si. Rom bung 9 cang 4nak ihsin cang 5nak. Israel miphun pawl cu Pathian ih fa vek rori ih a zohmi miphun an si. Exodus bung 4 cang 22 ihsin 23 tiang. Puanthlam le temple hmun khalah a sunlawinak a langter. Pathian sunlawinak Sinai tlang parah a langmi cu Israel pawl hnenah a ceng. Pathian in Israel mi pawl hnenah thukham tuahnak a nei. A hmaisa bik ah Abraham hnenah a si ih cun Moses le David hnen khalah a pe bet fawn. Cutin Cungnungbik Pathian cun Israel miphun pawl ih ramkhelnak lam, an zatlang nunnak lam le sakhuanak cu daan in a khuahkhirh ih a daan pekmi an thlun asile thluasuah malsawmnak pe dingin a tiamkam a si. Pathian in thukham a pek hai ih pupa pawl a pek hai fawn. Hi pawl hmuahhmuah cu Israel miphun pawl sung ihsin Jesuh Khrih leitlun ih a ratnak ding hrang tumtahnak ruangah a si. Rom bung 9 cang 5nak. Asinain hi thluasuah pawl lakah Israel cu a hlawhsam riai a si. Messiah a lang ngaingai tikah Israel pawl lala in an hnawl. Cross parah an khenbet. Zo dang hnak khal in Apostol Paul in a rak thei sawn. Ziangahtile anih cun kawhhran kha nasa takin a rak ti duhdah dah ruangah a si. Israel pawl ih cuti ih an hlawhsam ruangah Pathian a ṭongkam a hlawhsam tinak a si pei maw? Si hrimhrim hlah, milai in hlawhsam khal sehla Pathian cu a rinum ringring. Paul in a tanglam vekin Israel pawl hril an sinak thuhram a simfiang. Enak ah milai hrinhnam zawngin a si lo. Cang 6 ihsin cang 10nak tiang. Rom bung 2 cang 23 ihsin 29nak sungih kan hmuhmi vekin taksa daan ah Abraham ih cithlah le thlarau lam daan ih Abraham ih cithlah in danawknak an nei. Abraham cun taksa daan in Hagar thawi fapa Ishmael le Sarah thawi an fapa tir a si ih hril dingmi sawn a si. Asinain Pathian cun Isaac riangri a hril sawn. Isaac le Rebekah in faphir an nei ih Esau le Jacob an si. Fatir a si vekin Esau kha hril ding sawn a si. Asinain Pathian in Jacob a hril sawn. Esau le Jacob cun pa hmunkhat le nu hmunkhat an si. Asinain Ishmael le Isaac cu pa hmunkhat nu dangdang an si. Pathian ih hrilnak hi taksa lam cithlah ah a ṭhum awk lo ti a fiang. Curuangah Abraham ih taksa daan cithlah Israel pawl ih Pathian thu a rak hnawl khal hai sehla Pathian ih a tumtah khuakhan a siatter cuang lo. Binak, milai zuamnak in a si lo. Naute ih hrinthlak a si hlanin Pathian in Jacob a rak hril zo. Misual a si ding maw, miṭha a si ding ti theih hlan khuapi in hril a rak si zo. Pathian in hrilnak cu nun ṭha in a nung le nun lo timi ah a ṭhum awk lo. Rom bung 9 cang 13nak hi Malakhi bung 1 cang 2nak le cang 3nak a vun khih hmuhmi a si ih, misual pumpak a sim duhsan si loin miphun pawl Israel le Edom a khih hmuhmi sawn a si. Pathian in misual a hua lo. John bung 3 cang 16nak ih a simfiangmi cu Pathian in misual a duhdawt tuk ti hi a si. Hi catluan in a simfiangmi cu Pathian ih hrilnak hi pumpak, individual ah ṭhum awmi a si lo ti hi a si. Pathian ih Israel pawl a hrilnak san cu an mithmai hamṭhatnak ah a ṭhum aw lo ih Israel pawl ih hlawhsamnak ruangah Pathian ih tumtah khuakhan a pelhsolhter cuang lo. Milai kan rinum lo lai khalah Pathian cu a rinum ringring ti hi a si. Pathian ih dingthluk lairelnak. Rom bung 9 cang 14 ihsin cang 18nak thu. Pathian in mi pakhat a hril ih midang a hril fawn lo timi hi ruah tikah Pathian hi dingfel lo le thleidan nei vekah a lang. Pathian thawn dingfel lonak a um maw? tiah Apostol Paul in a rak sut. A lehmi cu Pathian in a kham. A thianghlimmi Pathian in a dingfel lomi thil a tuah dingah, a thianghlimmi Pathian in a dingfel lomi thil a tuah ding a ruat thei lo a si. Pathian in mi a hril kan timi cu a pumhlum in zaangfahnak ah a ṭhum aw ṭheh. Pathian in dingfelnak pakhat lawngah ṭhum aw sehla zohman rundam an si lo ding. Chicago khua ih ummi pakhat in Pathian hnenah hitin thu a sut: Ziang ruangah riahsiatnak le vanduainak hi leitlun ah a tam tuk? Mawh nei lo mi tampi in harsatnak a phunphun an ton lai ah milian pawl hmuah in ziang an tong ve fawn lo. Curuangah Pathian a um ti vek hi cu i sim aw hlah. A um khal asile Pathian cu misual hmuahhmuah lakih sual bik a si ding, tiah a rak ti. Pathian cu dingfel famkim a sinak fiangten kan thei ko. Leilung tlun hmuahhmuah thuṭhentu cun dingthluk lairelnak thawn thu a ṭhen lo ding maw si? Genesis bung 18 cang 35nak. Pathian in dingthluk lairelnak nei loin a um ding maw? Asinain Pathian in a dik lomi a tuah lo. Moses parah a ngilneihnak a langter ih Faro cu thiam a coter. Cucu a dikmi a si ko lo maw? Israel miphun a hril ih miphun dang pawl cu a hnong timi teh a dik ko lo maw? Paul in himi thu ah sannak phun thum in a sim. Pathian el dingah kannih hi zo so maw kan si? Bung 9 cang 19 ihsin cang 21nak ah himi thu hi el awknak awm zet a si. Pathian cu beel tuahtu a si ih kannih cu leibeel kan si. Pathian cu milai hnakin a fim sawn ih Pathian in a duhhrilnak vek ih a tuahmi thusuhnak tuah le kham tum cu aatthlakza a si. Isaiah bung 45 cang 9nak kha siar aw. A fiangnak dingah leibeel cun nunnak a nei lo. Curuangah beel tuahtu ih thuthu asilole beel tuahtu ih kut sungah a um. Kannih cu tuar theinak, khuaruah theinak le duhhril theinak a neimi kan si ih kan hril sawn ahcun kan el, silole kan kham, English ṭong ih resist thei kan si ko. Himi ruahnak a suahnak sirhsan mi cu Jeremiah bung 18nak kha a si. Asinain Moses le Faro parih thuṭhentu cu amah Pathian sawn a si. Moses asilole Faro thu ah zokhal in a nu le a pa, a suahkehnak, a caan le suahnak pawl zoh in a hril thei ko. Kan theih ṭulmi cu hi pawl hmuahhmuah hi Pathian kut sungah a ummi a si. Ziangkhal sisehla, himi pawl in mawhthluknak ihsin cun in luatter cuang lo. A taktak ahcun Faro khal a nungmi Pathian ih thuzir dingah caan remcang tam zet a nei. Asinain Pathian dokalh a hril sawn. Paul in milai ih mawhphurhnak thu hmasawnter a tum bikmi si lo ih Pathian ih cungnung bik a sinak thu sawn kha a sim tumtah sawnmi a si. Thu pakhat in a dang thu pakhat a el ding a si lo. Milai ruahnak in ruat ban lo hman sehla a el ding a si lo. Amah Pathian in tumtah a nei. Cang 22 ihsin 24nak ah huham thil ti theinak thawi khat hna in phungphai thluh lo ih nungtu Faro ih nun kha Pathian in a zoh cuahco thei ti ih kan ruah hrimhrim ding a si lo. Pathian in thinfual zetin a zoh ve cuahco. Pathian in Moses hnenah, "Ka mi pawl ih zonzaihnak pawl hi ka hmu ve rero. An au aw ka thei, an harsatnak ka thei," tiah Exodus bung 3 cang 7nak ah khan kan hmu thei ding. Pathian in thinfual zet ih a hngak tuahnak cu Faro kha rundam a si theinak ding hrangah caan ṭha tam zet a nei dingah a si. Kuat hnih Peter bung 3 cang 9nak ah, cun Rom bung 9 cang 22nak sungih ṭongfang timlamsak, Pathian in thinhengnak beel a tuah tinak a si lo. Cakal hmang umtu daan ah amah tein a siatral awter ti sawn kha a sawhmi si. Minung cu Pathian sunlawinak hrangih timtuahmi an si. Rom bung 9 cang 23nak sungah, asinain misual pawl in anmah tein thuṭhennak an timtuah aw a si sawn. Moses le Israel hnenah Pathian ih a ngilneihnak a phuanglang, Faro le Izipt hnenah a huham le thinhengnak a phuanglang. Kan phutawk co ding sinain in coter hrih lo sabei ah Pathian cu dingfel lo ah kan can ding a si lo. A netnak ah Pathian in tumtahmi cu Judah pawl le Gentile pawl hmunkhatte ih in kawh asilole pumkhawm hi a si. Rom bung 9 cang 24nak sungah tuini zumtu pawl cu Pathian zaangfahnak zarah ngilneihnak beel a sunlawinak ih in tumtuahmi Rom bung 8 cang 29 ihsin 30 sungih minung kan si. Kan zate hrangah Pathian in thar in thluasuah malsawmnak in peksak seh.